Yfir 200 fjölskyldur á Suðurnesjum fengu mataraðstoð fyrir helgi. 50 þurftu frá að hverfa á fimmtudag af því að ekki var nóg til. Þriggja barna einstæð móðir sem missti vinnuna í faraldrinum segir erfitt að taka það skref að mæta í röðina. 18 ára maður sem særði tvo alvarlega með kjötexi í París í gær segist hafa ætlað að ráðast á starfsmenn tímaritsins Charlie Hebdo vegna endurbirtingar umdeildra skopmynda. 7 hafa verið handteknir. En greinist varhugaverð mygla í Fossvogsskóla þrátt fyrir miklar framkvæmdir. Borgin telur óþarft að gera meira en móðir nemanda sem hefur fundið fyrir miklum óþægindum árum saman. Íhugaður að flytja hann í annan skóla. Formaður þingflokks Pírata segist skilja ákvörðun tveggja þingmanna að sækjast ekki eftir endurkjöri í næstu alþingiskosningum. COVID-19 faraldurinn setti svipsinn á aðalfund flokksins sem hófst í dag. Verðlaunahesturinn Kveikur hefur verið seldur fyrir metfé til Danmerkur. Eigendurnir segja að erfitt verði að afhenda hann en vona að hann bæti ræktunina í Evrópu. Gott kvöld. 200 fjölskyldur óskuðu eftir mataraðstoð á Suðurnesjum nú undir mánaðamótin. Fólk sem fréttastofa talaði við sagði nánast ómögulegt að finna vinnu. Helmingur atvinnulausra á Suðurnesjum eru útlendingar. Hátt í 50 voru mætt í röð fyrir utan fjölskyldihjálp í Keflavík hálftíma áður en úthlutun átti að hefjast. Flestir sem fréttastofa tók tali voru útlendingar búsettir hér. Ein þeirra er Kasia, hún er frá Póllandi, er einstæð og á 3 börn. Hún missti vinnuna fyrir 4 mánuðum í upphafi faraldursins. Before I have job, I have enough salary for surviving. Now it's very hard, not only because this COVID we have. And if I try to find a job, change my situation, this is for now it's very hard to find a job. And if it's not enough surviving because I'm renting house, I need to pay of course these many things and it's hard to survive. 2000 manns hafa fengið mataraðstoð í Keflavík síðan miðjan apríl. Tvær paprikur, er bara þetta? Í matarúthlutunina á fimmtudag mættu 145 manns, flestir fyrir hönd heillar fjölskyldu. Færri komust að en vildu, 50 voru enn í röðinni þegar maturinn kláraðist. Svo erum við alla daga, við erum með jafnvel 40 manns á morgun, 40 fjölskyldur á morgun. Flestir sem þurftu frá að hverfa fengu mat daginn eftir. Anna Valdís segir að hópurinn sem sækir aðstoð hafi breyst eftir koronavirufaraldurinn. Aðrir eru búin að náttúrulega standa þessari röð, öryrkjar og eldri borgarar, alveg frá byrjun. En nú er náttúrulega nýr hópur að koma inn og það eru útlendingar sem hafa verið búsettir hér í að vera 16 ár og eru atvinnulausir. Þannig að þetta er nýtt fyrir þeim að byrja, sem sagt, núna margir eru ekki komnir inn á atvinnulausbætur. Þannig að þetta er mjög erfitt. Það gleður okkur mikið að geta hjálpa þessu fólki. Atvinnuleysi mældist 18% á Suðurnesjum í ágúst og jókst 1,5% milli mánaða. Margir eru að klára uppsagnarfrestinn og því gert ráð fyrir að atvinnuleysi aukist 1% í þessum mánuði. Helmingur atvinnulausra á Suðurnesjum eru útlendingar. I'm looking for job and every day I'm looking but don't have job, don't have work. Þetta er í annað sinn sem Kasia fær mataraðstoð. Hún segir að það sé erfitt að ná endum saman. I'm not feeling good. Because men like me, I'm sometimes shy to come here. Many people I think have this situation. Not feeling good emotionally. 18 ára maður hefur játað á sig hnífa árás í París í gær sem rannsökuð sem hryðjuverk. Hann segist hafa viljað beina árásinni að starfsmönnum tímaritsins Charlie Hebdo vegna endurbirtingar umdeildra skopmynda. Tveir særðust alvarlega í hnífa árás í gær ári Charlie Hebdo skammt frá fyrrum ritstjórnarskrifstofu skop tímaritsins Charlie Hebdo.
18 ára maður af pakistönskum uppruna sem búið hefur í Frakklandi í 3 ár hefur játað á sig verknaðinn. 6 til viðbótar eru í varðhaldi og verða yfirheyrðir vegna málsins. Islamist, bien évidemment, ça fait peu de doute, c'est une nouvelle attaque sanglante contre notre pays, contre des journalistes, contre cette société qui a déjà connu. Réttarhöld vegna árásarinnar fyrir 5 árum hófust í þessu mánuði og af því tilefni endurbirti tímarétti skopmyndirnar umdeildu sem urðu kveikjana þeirri árás. Árásamaðurinn frá í gær sagðist vilja hefna fyrir það. Skrifstofur tímaréttsins hafa eins og verið færðar á leynilegan stað og þeir sem urðu fyrir árásin í gær vinna hjá fréttaveitu sem nálagt gömlu skrifstofum Charlie Hebdo. Il était aux environs de 11 heures ce matin, j'étais au deuxième étage de l'immeuble dans une salle de montage avec des journalistes, on regardait un montage et on a entendu des cris très forts dans la rue, mais vraiment des cris d'effroi, vraiment extrêmement forts. Et en fait, c'est notre collaborateur qui était poursuivi par l'assaillant. Starfsmennirnir sem særðust alvarlega í árásinni voru að reykja fyrir utan byggingu fréttaveitunnar þegar ráðist var á þá. Mais que se passe-t-il? On s'est réfugié sur le toit de l'immeuble, comme l'avait fait notre équipe au moment de l'attentat de Charlie Hebdo il y a maintenant 5 ans et demi. Je m'interroge pour quelle raison la préfecture de police de Paris, connaissant la sensibilité de cet immeuble, connaissant la sensibilité extrême avec les menaces très lourdes contre l'équipe de Charlie Hebdo depuis le début du procès. Árásin hefur yft upp gömul sár meðal Parísabúa þar sem árásin á Charlie Hebdo er mörgum enn í fersku minni. Stjórnvöld segjast hafa vanmetið hættu á hryðjuverkum á svæðinu og hafa boðað aukna öryggisgæslu. Je répète et qui a lieu aujourd'hui même. Alors, bien sûr pas dans la même ampleur de dangerosité, mais c'est quelque chose qui va être compliqué à gérer pour toutes ces victimes. Móðir barns í Fossvogsskóla sem finnur enn fyrir einkennum myglu þrátt fyrir úrbætur á húsnæðisskólans segist sár og reið yfir úrræðaleysi borgaryfirvalda. Kallað hefur verið eftir frekari rannsóknum á byggingunni, en Reykjavíkurborg telur ekki þörf á frekari úrbótum. Sýni voru tekin og mælingar gerðar á húsnæði Fossvogsskóla snemma árs 2019. Niðurstöður leiddi í ljós slæma, myglu og rakavandamál og þörfar á viðamiklum úrbótum. Skólanum var lokað í mars sama ár og framkvæmdir hófust. Hann var opnaður að nýju haustið en í desember var aftur ráðust í framkvæmdir vegna leka. Framkvæmdirnar hafa kostað borgina 100 milljóna króna. Í lokaskýrslu verkfræðistofunar Verkís, sem var opinberuð í vikunni, segir að ný sýni hafi verið tekin til ræktunar að beiðinni borgarinnar í kjölfar framkvæmdana. 4 af þeim hafi þurft að greina nánar hjá Náttúrufræðistofnun Íslands og sú greining leiddi í ljós varhugaverða myglu. Sigríður Ólafsdóttir er hjúkrunarfræðingur og móðir drengs í 3. bekk Fossvogsskóla. Hún segir son sinn hafa fundið fyrir einkennum myglu frá því að hann hóf nám í skólanum. Hann fær mjög mikið exem allan líkamann sem að hann klæjar gríðalega í og svíður í. Hann verður líka mjög svona órólegur, þreyttur, líður illa inn í sér og erfitt með að hugsa og læra og einbeita sér. Hann lagast í fríum, hann lagast skánar helgar, hann er einkennalaus á sumrin. Þetta tengist, það er algjörlega skýrt í okkar huga að það tengist vera hans í skólan. Fleiri börn finni enn fyrir einkennum sem hafi ekki minnkað þrátt fyrir úrbætur á húsnæðinu. Reykjavíkurborg segir niðurstöður nýrra sýna ekki kalla á frekari framkvæmdir. Sigríður segir að erfitt hafi verið að fá svör og upplýsingar frá borginni. Hún segist ráðþróta og íhugar að flytja son sinn í annan skóla. Það þarf að leita betur þegar að svona sterkar vísbendingar eru að það hafi ekki fundist öll vandamálin í þessum skóla. Það þarf að halda áfram að leita. Það eitthvað meira þarna. Það fer gríðarlega orki að sinna barninu sem líður ekki vel. Við erum mjög sorgmætt yfir þessu, við erum mjög sár og reið. Þetta á bara verið lagi. Og þá vestur haf búist er við að Donald Trump Bandaríkjaforseti tilnefni Amy Coney Barrett í sæti Ruth Bader Ginsburg í hæstarétt Bandaríkjana í kvöld. Talið er að tilnefning Barrett veki lukku meðal íhaldsamra kristinna Bandaríkjamanna. Hún er á móti fóstureyðingum, stýður stefnu Trump í útlendingamálum, vill vernda rétt Bandaríkjamanna til að bera byssur og þá er talið að hún stýði ekki hjónabund samkynhneigðra. Barrett er 48 ára og verður hún því yngsti og reynslu minnsti dómari hæstaréttar, en dómara ferill hennar spannar einungis 3 ár. Demókratar hafa gagnrýnt að Trump ætli að tilnefna dómara svo skömmu fyrir kosningar. And I'm watching the Democrats saying how terrible it is that we're appointing. We have the right. We won the election, right? That we have the right. We won the election.
And we have a lot of time. And if they were in opposition, they would do the same thing. Maybe they would just do it more rapidly, okay? More rapidly. The only thing I can tell you for sure is it will be a woman. Is that okay? Does anybody have any objections to that? Please, please raise your hand. A lot of cowards out there. Look at you men. I don't see how... There's not one man here that has the guts to raise your hand. Nýgengi koronaveiru smita og hverja 100.000 íbúa er nú hvergi hærra á Norðurlöndum en á Íslandi og aðeins Danmörk er með sambærlega tölu. 38 greindust með innanlandssmit hér í gær. Rúmlega helmingur þeirra var í sóttkví. Alls eru nú 435 í einangrun, sá elsti á nýræðisaldri og sá yngsti innan við einsárs. Tveir eru á sjúkrahúsi. Starfsmaður Lundaskóla á Akureyri hefur greinst með veiruna og skólanum verið lokað til 1. október vegna þess. Sóttvarnalæknir sagðist í dag verða snöggur að leggja til hertar aðgerðir ef þess þyrfti, en það myndi hins vegar setja margt úr skorðum. Og ríki í Afríku hafa náð betri tökum á koronavirufaraldrinum en búist var við. Heilbrigðis yfirvöld óttast þó að smitjum fjölgi þar á næstu mánuðum, þar sem þeim fjölgi sem telji litla hættu stafa af veirunni. Tæpla milljón manns hefur nú látist af völdum COVID-19 síðan faraldrinum brust út. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin segir líklegt að 2 milljónir manna láti lífið áður en bóluefnum verið klárt ef öllum sóttvarna tilmælum ekki fyllt. Do it all. And unless we do it all, the numbers you speak about are not only imaginable, but unfortunately and sadly very likely. Óttast var að ríki í Afríku færu illa út úr faraldrinum en tilfellum hefur fækkað þar á síðustu mánuðum. Ryan segir ríki í heimsálfunni hafa náð betri tökum á faraldrinum en búist var við með því að bregðast hratt við með sóttvarnaráðstöfunum. Heilbrigðisyfirvöld hafa hins vegar áhyggjur. Þjóðarleiðtogar ræddu faraldurinn á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna í gær og kölluðu eftir samstöðu. Esta desdicha del COVID-19 es la gran crisis de nuestra generación. Y esta emergencia nos ha hecho cobrar súbitamente conciencia, más que 1000 tratados o discursos de que formamos parte de un solo mundo. This is a global responsibility and it's a moral responsibility for a vaccine to be shared far and wide. There is a moral imperative for humanity to be honest and reach a joint understanding of how the pandemic began, how it was able to spread. Not because I want to blame any country or government or to score points. I simply believe, as a former COVID patient, that we all have a right to know. We insist on using the pandemic as a wake-up call to build a better, a greener, and a more fair future. We must solve the global inequality that the virus has so brutally exposed. Formaður þingflokks Pírata segir að það verði mikil áskorun að halda flokksstarfinu gangandi í vetur ef faraldurinn dregst á langinn. Aðalfundur flokksins hófst í dag en þingmennirnir Helgi Hrafn Gunnarsson og Smári McCarthy hafa ákveðið að sækjast ekki eftir endurkjöri í næstu alþingiskosningum. Þingmennirnir tilkynntum ákvörðun sína í aðdraganda aðalfundarins, þeir segjast báðir ætla að starfa áfram innan Pírata og segjast ekki vera hættir afskiptum á stjórnmálum. Formaður þingflokksins segist skilja þessa ákvörðun. Það er alltaf hættan á að þegar maður fer inn í þessa maskínu sem er þingið að það hefur áhrif á breytimanni, þannig að ég held að það sé engum hálft að vera of lengi þarna. Ég sjálf finn að bara ég myndi ekki vilja vera mikið lengur heldur en eitt kjörtímabil í viðbót, það er alveg nóg. Þetta breytir bara hugsunarhætti og tengingu við samfélagið og fólki í kringum sig, þannig að ég held að sé bara hálft og gott að opna fyrir nýju fólki. Koronaveiru faraldurinn hefur haft mikil áhrif á störf stjórnmálaflokka. Aðalfundur Pírata fer að mestu leyti fram á netinu og er stjórnað frá húsnæði þeirra við Síðumúla, en honum líkur á morgun. Halldóra segir ljóst að það verði krefjandi að halda út í flokksstarfi í vetur við óbreyttar aðstæður. Við reynum bara að halda starfinu gangandi og vakandi á netinu og færa meira í fjarfundi og annað. Það er kosningavetur framundan, það verður erfitt að reka kosningabaráttu í svona ástandi eða ekki? Jú, þetta verður áskorun vonandi að
Já, vonandi þetta verði orðið betra núna næsta ári og verði ekki alveg sömu hömlur, en maður veit það ekki, þannig að við bara erum tilbúin fyrir allt. En það voru fleiri stjórnmálaflokkar sem funduð í dag. Flokksráðsfundur Miðflokksins var sendur út frá skrifstofu flokksins við Lækjatorg. Og þakka ykkur fyrir að fylgjast með þessum fundi sem að fer þetta fram við mjög óvenjulegar aðstæður. Flokkurinn hefur tvisvar þurft að fresta landsþingi út af faraldrinum, en í dag var ákveðið að búa til auka landsþings síðar í haust. Já, því miður hefur þetta talsvert áhrif, en þá verður maður að reyna að laga sig að aðstæðum, ástandinu. Og við erum að gera það meðalans með þessum fundi, en ætlum líka að leggja áherslu á að vera í sem bestu og mestu sambandi við okkar fólk í gegnum fjarfundabúnað, síma og tölvupóst og meðrum liðum. 40.000 rúmmetra af efni þarf til þess að lengja brimvarnargarðin í Ólafsvík 80 metra. Framkvæmdin hefur staðið yfir síðan í vor, en nú hillir undir verklok. Lenging brimvarnagarðsins í Ólafsvík 80 metra eða eina Hallgrímskirkju og 6 metrum betur verður til þess að auka öryggi við innsiglingu og verja höfnina fyrir veðrum og vindum. Verkið hófst í vor. Það gengur alveg ágætlega. Gekk aðeins hægt í vor og bara út af veðri og svo var svona ýmislegt en það hefur gengið mjög vel núna í sumar. Þetta er rosalega mikið vinna sko. Og þetta tekur alltaf marga mánuði að byggja eitt svona garð, en þetta er á fínu róli núna og vonandi bara fer síðast í steinninn í lok október. Þau eru alltaf 12 tonna þyngd björgin sem nýtast til verksins og hagleg þarf til að raða þeim rétt. Og þetta eru 40-50 þúsund rúmmetrar af efni sem fara í garðinn og við erum bara svo heppnir hérna að við eigum mjög góða grjótnámi fyrir ofan rif. Þannig að það er svona tiltölulega stutt að ná í efnið. Sem skiptir máli þegar kostnaðurinn er heilmikill við svona framkvæmd. Heildarkostnaður er 170 miljónir. Einnig á að dæla upp sandi til þess að dýfka botnin við höfnina í Ólafsvík og Rifi sem kostar 130 til 140 miljónir til viðbótar. Þannig að við ætlum að dæla því öllu og ná þá 6,5 metr stýpi eins og á að vera. Og svo þessi, hann er mannelskur, getur eðlislegri forvitni og vakandi fyrir umhverfi sínu. Svona lýsa eigendurnir verðlauna stóðhestunum Kveik frá Stangarholti sem nú er á leið til Danmerkur sem dýrasti hestur Íslandssögunar. Kveikur er 8 vetra frá Stangarholti 1 og er mikill geðingur. Hann vakti mikla athygli á landsmóti hestamanna fyrir 2 árum þegar aðalheiður Anna Guðjónsdóttir sýndi hann. Hann er náttúrulega mjög hátt endur kynbóta hestur og hefur sett metsins líkur. Kveikur hefur fengið hæstu einkun sem fjórgangshestur í kynbótadómi í heiminum og á hann líka hæstu einkun í töltkeppni á þessu ári. En fyrir okkur sem þekkir mann kannski vel og höfum stóðum að uppheldunum þá er náttúrulega þessi mannelska og öðlislega forvitni og svona vakandi og yfir einhverju sínu. Hver gerir yfirleitt alltaf allt sem hann er beðinum eða sem hugur mann stefni til sko. Kaupverðið er trúnaðamál, en eftir því sem fréttastofa kemst næst hleypur það á tugum milljóna. Þetta er mjög dýr hestur, það er bara þannig. Þau segja súrsætt að láta frá sér hest eins og Kveik. Honum verður flogið úr landi í lok október. Það varði sjálfur sér ekkit flókin ákvarðin, en svo kannski núna þegar kemur að því það var afhendan, sko, þá kannski eru tilfinningarnar aðeins meiri. Grátafyllt. Já, já. Það er bara við skilur, þá fyrir maður bara í næsta stíu, sko. Kveikur á 200 afkvæmi á Íslandi. Við vonum bara að þau skili sér inn í íslenskt hestaheiminn hérna heima. En svo væntanlega bætir hann ræktunina þá líka í Evrópu og gerir þá kannski bara meiri kröfur til okkar hér ræktandi á Íslandi að hérna standa okkur bara enn betur. 30. söngkeppni framhaldsskólana verður haldin í Kópavogi í kvöld en ekki á Akureyri eins og undanfarin ár. Þar keppa 23 skólar að þessu sinni við allt aðrar aðstæður en vanti er ekki sett. Sólveig Klara. Jú, COVID hefur sett strik í reikningin. Keppninum var frestað og hún fer fram hér í tækilegu Ekston fyrir tómum sali kvöld. Hjá mér eru kynnar kvöldsins og dómari Salka. Hvernig leggst kvöldið í ykkur? Bara ótrúlega vel. Já. Við erum ótrúlega, ótrúlega spennt. Þetta verður geggja. Nefnilega. Ég er ekki frá því. Samlega þessu. Það verður engir áhörundir en það verður ekkert skrítið.
Sko, það er skrítið að fá ekki feedback, mm-hmm. en þetta kannski bara fínt af því að við getum ímyndað okkur að við séum bara allir séu bara í kasti. Ógæsla, já, heima mm-hmm. hjá sér. Þannig að já, láni óláni kannski. Já. Það svona félagslíf hjá mennskælingum í dálítið lægði núna, finnir ekki fyrir mikilli spennu fyrir kvöldinu? Já, sko, bara hérna inni náttúrulega er búið að vera rífandi stemmari, sko, þannig að ég veit ekki, þetta kannski einhver svona útrás eða eitthvað. Já, nokkarlega. Spenning, sko. Selka, þú dómari, hverju myndu leitast eftir? Við erum náttúrulega fyrst og fremst bara að leita góð rödd og góðum söngvara eða söngunu og svo náttúrulega fléttast inn í það, sviðsframkoma og atriði og fleira, sko. Þannig að ég oft bara horta á þessa keppni síðan ég var lítið stelpa og ég efast ekki að við séum bara að fara að fá okkur að veislu, sko. Getur þessi keppni verið stökkpallur fyrir keppendurna? Já, ég held að þetta sé bara mjög mikill stökkpallur, sko, hvort sem hún vinnur eða ekki, sko. Ég fór í þessi keppni sjálf og flestir söngvarar, ég tapaði, en samt. en Eyþór Ingi vann þegar ég var og hérna Nanna Bryndís var í þriðasæti. Þannig að þetta er stökkpallur sama bara, þú veist, að taka þátt og koma fram undir æfingi að koma fram og syngja opinberlega og fyrir fram fólk, þannig að stökkpallur, já. Svo sannlega. Þannig eru kannski einhverja stjörnur að fara að fæðast hérna ykkur. Já, þeir eru allir stjörnur. Takk fyrir þetta. Gangi ykkur vel. Og það var hægt að fylgjast með þessum stjörnum framtíðarinnar á Rúvi kvöld. Já, takk fyrir þetta, Sólveig Klara. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Það hefur ringt mikið víða sunnanlands í dag og er viðbúið að áframunni hellirigna á þeim slóðum þar til síðdegis á morgun. Hlýnað hefur þó talsvert með þeim suðlægu vindum sem leikið hafa landið í dag og hiti fór hæst í tæp 17 stig á Siglufirði. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og við ætlum að sjá hvað Einar Örn Jónsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Valur náði í dag 4 stiga forskot í úrvalsdeild kvenna í fótbolta með sigri á Fylki á útivelli. IBV tyllti sér í efsta sæti úrvalsdeildar kvenna í handbolta með naumum sigri á Val í toppslag dagsins. Og Það var aldeilis dramatík eftir að flautað var til leikslóka hjá Brighton og Manchester United í ensku úrvalsdeildinni í dag. Þetta, hjólreiðar, Formúla 1 og sitthvað fleira í íþróttum hér handan hotsins. Það er ekki fleira í fréttum en við ætlum að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Yfir 200 fjölskyldur á Suðurnesjum fengu mataraðstóð fyrir helgi. 50 þurftu frá að hverfa á fimmtudag af því að ekki var nóg til. 3 barna einstæð móðir sem misti vinnuna í faraldrinum segir erfitt að taka það skref að mæta í rauðina. 18 ára maður sem særði 2 alvarlega með kjötexi í París í gær segist hafa ætlað að ráðast á starfsmenn tímaritsins Charlie Hebdo vegna endurbirtingar umdeildra skopmynda. 7 hafa verið handteknir. En greinist varhugaverð mikla í Fossvogsskóla þrátt fyrir miklar framkvæmdir. Borgin telur óþarft að gera meira, en móðir nemanda sem hefur fundið fyrir miklum óþægindum árum saman íhugar að flytja hann í annan skóla. Velunahesturinn Kveikur hefur verið seldur fyrir metfé til Danmerkur. Eigendurnir segja að erfitt verði að afhenda hann en vona að hann bæti ræktunina í Evrópu. Og næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 og á rúv.is er fréttavakt allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúf appið en þar hægt að finna eldri fréttatíma sem og annað sjónvarps og útvarpsefni úr dagskrá rúf. En þessum fréttatíma lokið. Verið sæl.